valmistu mina moeshowks, ette antud materjalist. Thank you.
Kornusas ja rohelises paksus metsas seis istu. Ja mingid kahtlased majakesed. Ei tea, kuidas nad sinna tekkisid. Juhuslikult tulid välja metsas kolm siga. Ja kõndisid sinna majade ette teadmata, mis neid valitseb. Ja nad ikkagi kõndisid tegelikult. Vaatasid, mis majakesed need on. Kui käsku tuli nurga tagant välja? Mingi loob, ja kõik. Vaatas põrsakesed jooksid täiega minema. Maja taha. Oi, kõik on niiga kaval. Puus maja purus. Mis see maja taha või? Ei tea, mis nüüd toimub. Puus kümber. Kuidas võimalik on? Kolmas maja. Mis toimub? Midagi natuke valesti. Ei lõpeski me elu. Aplaus! Oi, kes see on veel? Ei, see on filmida. Film on praegu filmatud. Poleme pokke ette. Kuulge, see on mingi Poola, mis me ei mäleta nimi. Poola. Ma olen mingi korrapudu. Poola. Ei, punamütsikese vanaisa nimi. See on vana. Mis päeval me saabusime siia laagrisse? Pühapäeval! Pühapäeval!
Teil on suurem kui meil, jah, see hoog. Mõhel sugulasel on samasugune kiik ainult, et varjuga. Ja mitte niimoodi kõva. No, Marta, jooksed ka pildile väike või? Eda! Eda! Ohoho, väga ilus maja meil siin. Ja Marta ei taht pildile jääda. Leivita meile! Opsti! Tükke ring tuli kokku. No, lähme sisse! Eike kiinnakene meil siin. Teised kustutasid kõik ära. Thank you.
lihtsalt lasen peas lihtsalt kaks. Üks on kuudu. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, aalusi, väljus, kaks, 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 you have to take the blow, don't hesitate.